Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngaq-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer, Aqkaqyaq deuq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu, Miqyaer-euq nuisar bi of-eu guiqlanq yanya ni, dawqkawq heudeuq bisiq bigaq-eu ma. Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma. Gawqjawq gawqdur paw jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr, yawqnan navluf mrjaq khawf dawr-awr, uqyaer yaerle khawf dae, uqcar tsoflar khawf, lawqlawq-aer awqdaq taq-awr, or or-aer yawqha-euq yawyawq gharduq, yawqha-euq zaq gharduq pyurshuir yale ni mr-eu laejae luf mae. Nymq mr-euq sarkaq heu-aq, arhu-euq aryamq arlawr lof-aer maqdur-a. Aqkaqyaq yawqghaq navluf yaqsiq tsawrganr anrlar mirnae, yawqha-euq zaq yaqsiq tsawrganr bipov-eu gharduq, aqma aqda deuq yawkhav-aer laejae laejae-aer gar yamr saef mae. Yawqha-euq zaq aqcawq-anr durlarni, yaqsiq tsawrganr bijaw bipov-eu yawkhav-aer laejae luf mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, aqda aqma yawshaq mirnae, yawqha-euq zaq-anr tsawrganr maqbi pov nya-a. Teubaqda nae gawqjawq paw jawr-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu yawqghaq navluf-anr noeqkeuv mir-a de. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer yawdaef yadaef luf-eu khawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu taqngae. Miqyaer-anr jeqhu pov-awq. Nawr Miqyaer-anr siqnya lar-euq tafnar, Miqyaer nawq-anr mr yadzaq khawf yadawr ni guiqlanq biflaf taef-a. Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr-euq dawqpaeq duqpur mae. Aqdui kharjav-eu pyurshuir khawf, aqdui-euq ghawrmawr khawf, Miqyaer-euq myawq taef mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr mrnar sharnar, Miqyaer nawq-anr maq cawba naeq nya-eu tiqjeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif-eu dawqkawq-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq heu-aq, heulof-aer mae. Aqdui mirtsaq heu khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaeq taef-a laer aer-eu garkawv mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 39 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aernaeq laf sher. Ngaq-euq zirlawr armanni anr-awr, ngaq-euq arnan armyav jav-awr, aqmyan jirle ta laer aer sher. Nawq nae bidaef naeqlaf-euq aryamq-aq, lafyaq tiqdaq byan-eu taefmae. Ngaq-euq zir heu nawq-euq maeqshi tiqpawf-iq aernyaf maqnyir-a. Tsawrhaqzaq daef-eu aryamq-aq, saf ghawrka-eu myanni taef-aer myanr-awr, narsmr bar-eu loni taefmae. Kharmr-eu jeq yawf ngaeq pyeuf-awr, pyurshuir duqganq povganq taq khawf, aqsurghaq-anr of-eu maqsiq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar aqjeq noeqtmq kharya ta. Ngar nawq-anr noeqtmq-eu taefma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu pyurshuir armyavni jav khawf, noeqtmq duq maqjav-a. Nawq-euq zir armyanni laer nawr maqsiq nya siq. Siqnya-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taefmae. Teubaqda nae Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan-eu taef-aer noeqtmq kharya mae. Heugar aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, tiqkhaer larkhaeq taefmae laer binoeq taq naeqlaf-awr, ngar yadaef-eu arnan khawf nymr duidui-awr, yirjir le taer taeqluf mae laer taqbi ngaer naeqlaf laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, mirtsaq khoertav daef-eu tiqkhaer larkhaeq taefmae. Mirtsaq heu khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, ircuf shaqkhoeq lof-aer tiqkhaeq taefmae. Mqmaq maqbyav zarzir-anr ciqcaev ngae aernyaf maqnyir-a. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq zanrdawq khofdawq taqyur yaq naeqlaf. Nawr yarkhaq dar-eu jeq-anr siqmawf mawrmawf-eu nuikhanr ngaq-euq nuima lafkhoer aqmyanluf javluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer heulof-aer ghoeq jeq maeqnaeq laf-euq mae. Yawbae jeq-aq, mirtsaq khoertav-euq daef-eu zir-aq, nymr duidui-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq khoertav daef-eu tiqkhaeq-aq, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq. Smr jeq tiqjeq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr maqngeur-eu, mq-anr taf-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Oeq jeq tiqjeq, mirtsaq-anr cawq ghoer-eu ghaq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqdui mirtsaq heu khoertav jawr-awr, Kali-euq danyar geufluf mae. Kof jeq tiqjeq-aq, daqyan geufluf-eu mirnae, shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae-awq. Siq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq heu-euq khoertav jawr khawf, yaqkhav maqgeuf ni daef-awq. Yaef jeq tiqjeq-aq, tiqkhaeq taef mirnae, shaqyanq keuvle ngae daq coer-awq. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu deuq-anr dzawgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu ghoeq jeq nawr noeqtaq ma laq? Aqjeq jeq aer-eu ta. Nymq-mr ngar yawbae-eu jeq-anr nae ghoeq jeq-anr keuvni, Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer aer shaw naeq ma de. Yawbae-eu jeq-aq, mirtsaq khoertav-euq daefzir nymr duidui-eu mae. Aqdui-euq zir nymr duidui-awr, aqdui tiqjeq-iq maqsiq nya-a. Aqdui-euq arnan aryamq narsmr smr gar dur-eu taefmae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq khoertav tiqkhaer khaeq daef ngae, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq zir-aq, nymr duidui-eu mirnae, narsmr ga-eu loni taef-aer, aqdui yadaef-eu mirnae, Miqyaer-anr maqghoe maqjur nar, noeqtmq duq tiqjeq-iq maqjav-a. 1 Peqtruv yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, nawmaf guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr Aqda-or laer kur-eu mae. Aqyawf-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-aer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq nae mr-euq gar-anr haw-awr darnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf mirtsaq khoertav daqyan geufluf ngae, aqyawf-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq. Aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu yanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof naeq-euq mae. Aqyawf nawmaf-anr kakhof-eu-aq, piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeq-eu mae. Shiq khoer-aq, yawryaq-euq shiq lof-aer dur-eu Yeqsur Kali-euq shiq mae. Shiq khoer-aq, marbyawf maqbaw, yawjawf jeq tiqpawf-iq maqanr-eu shawrjaev ni ghae-eu shiq mae. Teulof-aer bipyeuf larni, Miqyaer-aq, mirtsaq maqbae minav-aer nae aqyawf-anr tserdov taq-euq mae. Teumirnae, aryamq tsaqlar ngae, arsaq saq-eu heuzir-anr jawr-eu aqdui gharduq, Miqyaer Yeqsur-anr bi oe-euq mae. Teubaqda nae, nymq-mr aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr, Miqyaer-anr noeqtmq luf ma. Miqyaer nae aqdui gharduq Yeqsur bi kamq shir-awr bi ghofdaef lar-awr, yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr, Miqyaer-anr noeqtmq luf ma. Smr jeq tiqjeq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq maqngeur-eu, mq-anr taf-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq-anr tafler-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr taef-aer maqsharnoeq ni, mq-anr taf-eu tsawrhaq mirnae, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur khoergar nae dovle-euq gar aqdui noeqtmq luf ma. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 19, 20 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawlawq-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, nawmaf khar lof yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer, nawmaf-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf taef-a. Aqdui-euq Aqda Miqyaer-anr mqmaq maqbyav yarzir jaceuq kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq-anr cawq ghoer-eu-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq-euq yanr-anr cawqcawq mawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Banqluf murluf-eu tsawrhaq deuq-or, mirtsaq-euq yanr-anr cawq Aqcawq-euq tsawrhaq Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq mae laer nawmaf maqsiq te lor. Mirtsaq-euq yanr-anr cawqcawq mawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Jarlif lafkhoer aqdui-euq lafkhoer aqyawf nae dawv-anr laf-euq saflar-anr aqyawf mawf duidui mae laer aertaq-euq dawq khoerdawq yawf ngae-aer boftaq-eu nga laer noeq-eu nya lor. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr lavcoeq-eu mae. Aerkhawf, nuima nanqyuni taq-eu deuq-anr guiqlanq yawdzanr bif ma laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Naef Saqdaq, aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq noeq-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq nuima bimuiq bi shawrlar-awq. Noeqshaq duidui-eu nuima anr-awq. Nuima lafkhoer shaqyanq mr-awq. Tsawrngoer ngoer-awq. Nawmaf uiyoer-eu jeq-aq, tsawrngoer ngoer-eu jeq pyeuflar luf-ur. Nawmaf laqkhaq caer-eu jeq-aq, noeqshaq-eu jeq pyeuflar luf-ur. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni jawr-awq. Aqyawf nawmaf-anr taqhuiq taqmanr laf taef-a. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui mirtsaq-euq khoertav Kali-euq danyar geuf-awr danluf ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, Ngamaf Kali-euq danyar danluf ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoeghoe-aer nawmaf-anr kurluf mae. Miqyaer-anr tsaqler joeler-awq laer Kali-euq danyar dan-awr nawmaf-anr shar-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer Yeqsur-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae laer aer-eu mae. Heu-aq, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqdui-euq iqbax lafyaq khoertav pidzae-euq mae. Aqdui-euq iqbax yawjawf, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr yawryaq lof-aer lawrdan naeqlaf-eu gar aermawf-eu mae. Aqdui ya saf ya yanqcaeq, Yeqsur saqdan yanqdan naeqlaf-euq mae. Yeqsur saqdan yanqdan naeqlaf-eu mirnae, aqdui Yeqsur baqdanae muiqlar shawrlar-awr, Miqyaer yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr ghaq naeq-aer aqdui tafler joerler nya lar-euq mae. Teubaqda nae daefzir yawshuif, yadaef-eu zir yawshuif, aqdui Yeqsur baqdanae yanya-awr, mqmaq maqbyav yarzir Yeqsur naeq-aer yadaef yajawr-eu, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf yanya-eu mae. Teumirnae yawkawr-aer Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-euq zir armyan laer maqsiq nya mirnae, nawr nuima-anr khar noeq ngae nae yawkawr-aer janlar-awq. Aqdui-euq zir-aq, narsmr ga-eu loni taefmae. Kof jeq tiqjeq-aq, daqyan geufluf-eu mirnae, shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae-awq laer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuv yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nawmaf daqyan geufluf-eu mirnae, saflar-anr deuvcae caeluf-eu nuikhanr-anr byaerdzae-awq laer ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Nawmaf lawrkiv yaq-euq maeqshi yawmuiq jeq mrmr-aer daef-awq. Aqyawfmaf nawmaf-anr ja bu ja doe-awr iqbax taq-euq khawf, nawmaf yawmuiq yawjaq jeq mrmr-aer daefluf gar yamawr-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darle ngae nan, aqyawfmaf aqyawf-anr jaceuq taef-a laer aernaeq-eu mae. Siqjeq tiqjeq-aq, mirtsaq-anr jawr khawf, yaqkhav maqgeuf ni jawr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 31 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Mirtsaq-anr tafler-eu deuq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, maqcaw tae-eu lof-aer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr taf-eu deuq parluf piq-ir byov-ir luf mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, tiqkhaeq taef-aer mirnae, shaqyanq keuvle ngae daq coer or coer-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 hawr-eu yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yanya ni, dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Nawmaf mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu gar yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima iq-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma. Nawmaf mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu gar yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima iq-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nawmaf ngoer khawf yangoer, caw ngoer khawf yangoer taef-a. Aerkhawf, mirtsaqzaq laqkhaq caer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar mirtsaqzaq laer aer-eu-aq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq-anr aer-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq mqtav-euq zaqdeuq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf yanoeq shaq khawf, nawmaf noeqshaq-eu khoer-aq, laqkhaq caer-eu jeq pyeuflar taef-a. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq heulof-aer mae. Arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq. Aqyawfmaf yawqha noeqtmq-eu lof-aer maqya-eu khawf, shir ngae keuvni zifdan ni nuijan if-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 13, tsawrhaq khoerdeuq jan jan-aer shir-euq mae. Miqyaer nae ngar nawmaf-anr bif ma laer aertaq-eu jeq-anr aqyawfmaf maqya-euq khawf, khoerdeuq-anr garmanr kaq gar yamawr-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, yawqkhanq yawmir yawf-eu tsawrhaq khawr-eu daqyan geufluf ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf noeqtmq luf-eu mirkhanq-aq, khoernav maqtser muiq-eu mqtav-euq mirkhanq mae. Khoermirnae, nawr aqyawfmaf-euq Miqyaer ma laer aqcawq kur gar Miqyaer maqshaq dawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yajawr ler-eu meuq-aq, Miqyaer nae lavshav taq-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngamaf mawrnya-eu deuq-anr khawluf-eu maqngeur. Maqmawr nya-eu deuq-anr khawluf-eu ma. Mawrnya-eu deuq-aq, tiqkhaeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, maqmawr nya-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir javluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui myavnuiv nae maqmawr nya-eu jeq aqjeq-a. Khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir-euq saflar zir yadaef-eu yawshuif jeq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq jan-eu jeq baqdanae, aqkar karzir yawshuif lafkhoer myavmawr mawr-aer laqkhaq tiq caer yajawr-eu mae. Nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu mirtsaq heu zir-euq jawrduq maqngeur-a. Tiqkhaeq tiq yamq-eu jawrduq taefmae. Zif-eu gmq-eu mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu jawrduq-aq, mq khoertav jav mae de. Teumirnae, nawr siqnya lar nar, noeqpov noeqpar lar-awr ngaq-euq jawrduq, zif-eu jawrduq-aq, mirtsaq heumir maqngeur nga. Mq khoertav jav nga laer siqnya lar nar, Yeqsur-anr jan-awq. Nawr kharjan ngae, nawr kakhof-eu jeq nawr yaghaq mae. Nawr nawq-euq myavnuiv nae maqya mawr khawf, nawq-euq nuinoeq nuidur lafkhoer siqlar mae. Aqjox-aer yasiq taq laer aernar, nawq-euq lafkhoer Miqyaer jawr keuvle-eu baqdanae, Miqyaer nawq-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae ngar kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq ma. Tsawrhaq yawshuif ma laer nawq-euq nuinoeq lafkhoer anrlar-eu mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq sher. dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq